ជម្រាបសួរបងប្អូនប្រិយមិត្តអ្នកគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ស្វាគមន៍ខាងខ្ញុំបាទខេមរៈជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយដោយដាវីដេអូមុនចឹងខ្ញុំបានរីវ្យូអំពីកាមេរ៉ា HLE ថាមានបានសុំនិយាយពីប្រវត្តិរបស់កាមេរីខ្លះៗកាមេរីតូយតាគាត់ផលិតឡើងដំបូងនៅក្នុងឆ្នាំ1880បើគិតទៅមកដល់ឆ្នាំ2020នេះអាយុកាល37-37ឆ្នាំហើយវាក្បែរ40ឆ្នាំហើយហើយវាឆ្លងកាត់នឹងការផ្លាស់ប្ដូររូបរាងច្រើនលើកច្រើនសារមកហើយនឹង កាមេរីនឹងគឺបែងចែករហូតបាន8ចំនួនទាំងអស់8ចំនួនណាហើយចំនួននេះគឺជាចំនួនចុងក្រោយឯងតួយ៉ាងដោយឡានខាងស្ដាំដៃនេះអញ្ចឹងគឺឡានប្រភេទកាមេរីដែលម៉ាស៊ីនរបស់វាដំណើរការដោយម៉ាស៊ីនសាំង 2.5ប្រកបបានកម្លាំងសេះបានជាប់ផ្លេចជាប្រភេទប្រភេទ6V អូតូម៉ាទិចអូខេឥឡូវយើងចូលទៅដល់ការឌីហ្សាញការឌីហ្សាញអ្វីដែលយើងចាប់អារម្មណ៍ជាងគេទៅលើកាមេរី2019នេះគឺផ្នែក កាងខាងក្រោមមើលទៅមានលក្ខណៈឆ្នូតៗដែលវាមើលមកមានសភាពស្ពណ៌ជាងកាមេរីស៊េរីមុនឆ្ងាយសម្រាប់ចង្កៀងខាងមុខគឺជាចង្កៀងប្រភេទ LED projector headlamp ដែលប្រយោជន៍របស់វាគឺវាអាចតម្លើងតម្លាក់កម្ពស់ពន្លឺបានហើយវាជាប្រភេទ LED ទាំងអស់ផ្ដល់ភាពភ្លឺច្បាស់ហើយផ្ដល់ភាពទាក់ទាញចូលទៅដល់ផ្នែកចំហៀងគឺយ៉ាងកង់របស់វាអាលុយមីញ៉ូម 18 inch ដែលវាផ្ដល់នូវភាព comfortable ក្នុងការបើកបរក៏ដូចជាការសំចៃសាំងផងដែរយើងដឹងស្រាប់ហើយគេណាយើងប្រើយ៉ាងធំពេកពេលដែលរត់គឺវាលក្ខណៈតិចហើយសាំងក៏វាស៊ីទៅតាមនឹងដែរដូច្នេះខ្ញុំសូមបើកបងចកកន្លែងនឹងបងប្អូនដែលប្រើប្រាស់ឡានប្រើប្រាស់យ៉ាងដែល ល្មមដែលយើងអាចជិះបានកំហុសតែបុលបាច់លេងយ៉ាងច្រើននេះនោមតែបបាក់ធ្វើទុកឡានយើងទេអូខេចូលទៅដល់ផ្នែកចំហៀងទៅឡោកកញ្ចក់នេះការឌីហ្សាញមើលទៅមានសភាពបែបថ្មីហើយវាទាក់ទាញមែនតើអ្វីដែលខ្ញុំស្រឡាញ់គឺខាងក្រមរំលេចមកបន្តិចណាមើលទៅវាទាក់ទាញសម្រាប់ ផ្នែកចំហៀងអ្វីដែលខ្ញុំចង់សង្កត់ធ្ងន់គឺការឌីហ្សាញរបស់វាបែបអឺរ៉ូដាយណាមិកដែលវាមើលទៅរបៀបថាបុកខ្យល់ណាបងប្អូនឡានបណ្ណាំងឡានអីភាគច្រើនគេឌីហ្សាញបែបអឺរ៉ូដាយណាមិកឲ្យវាឆេះខ្យល់បានល្អក្នុងការហត់ល្បឿនបានលឿនអូខេឥឡូវបងប្អូនប្រិយមិត្តអ្នកនាងទៅកាន់ផ្នែកខាងក្រោយទាំងអស់គ្នាដើម្បីដឹងពីការឌីហ្សាញក៏ដូចជាយ៉ាកនសេបនៃការឌីហ្សាញផ្នែកខាងក្រោយទាំងអស់គ្នា ចូលមកដល់ផ្នែកខាងក្រោយអ្វីដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺស្តុបខាងក្រោយវា LED ទាំងអស់វាផ្ដល់ភាពភ្លឺច្បាស់ផ្ដល់ភាពទាក់ទាញហើយតនសម័យមែនទែនសម្រាប់កាមេរីសូន 14 មួយនេះហើយចំណុចដែលខ្ញុំចង់សង្កត់ធ្ងន់ណាគឺស៊ីម៉ាំងសងខាងវាមានសងខាងគេហៅថាស៊ីម៉ាំងភ្លោះដែលជាទូទៅយើងតែងតែឃើញវានៅលើឡានស្ពណ៍ណាពេលនេះមាននៅលើកាមេរីសូន 14 នេះហើយអាហ្នឹងជាអ្វីដែលខ្ញុំស្រឡាញ
ារម្មណ៍ណាហើយពេញចិត្តមែនតើផ្ទៃខាងក្រោយរបស់វាទលាយល្អយើងអាចដាក់អវ៉ាន់បានច្រើនសម្រាប់ប្រើប្រាស់លក្ខណៈគ្រួសារក៏ដូចជាតំណើកំសាន្តចិត្តឆ្ងាយជាមួយមិត្តភក្តិអីគឺវាត្រូវចិត្តណាសុភាពបរិសុភាពនារីប្រើបានដូចគ្នាតោះឥឡូវយើងចូលទៅដល់ផ្នែកខាងក្នុងម្ដងចំណុចបង្ហាញដំបូងគឺចង់បង្ហាញផ្នែក passenger ខាងមុខនិង driver ខាងមុខឥឡូវយើងចូលទៅមើលទាំងអស់គ្នាថាវាមានអីទំនើបខ្លះហើយការ design របស់វាបែបម៉េចវ៉ាវចូលមកដល់មើលទៅមានភាពតាក់ទាញមែនតើឥឡូវខ្ញុំសូមចុចបញ្ឆេះម៉ាស៊ីនមួយសិនណាបញ្ឆេះម៉ាស៊ីនគឺជា code loot មកអាហ្នឹងជាចំណុចទំនើបមួយសម្រាប់ Camry ហើយអ្វីដែលជា concept នៃការ design របស់វាណាគ្រប់កន្លែងមើលទៅសុទ្ធតែស្បែកថា armrest មិនថាពូកក៏ជាប្រភេទពូកស្បែកតាប់លោក៏ជាតាប់លោស្បែកដែរវាផ្ដល់ភាព comfortable ហើយមើលទៅប្រណិតបែប luxury ណាហើយអ្វីដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍គឺការ design formica ឈើរបស់វាមើលទៅមានភាពប្លែកមែនតើអាហ្នឹងគឺជា concept ថ្មីរបស់ Toyota ណាបំពាក់មកនៅ formica ឈើដែលមើលទៅមានភាពតាក់ទាញសម្រាប់ខាងនេះគឺជាប៊ូតុងបញ្ជា control បើកបិទប្រអួយធម្មតាដូចឡានទូទៅដែរ lock សោដោះសោឬក៏ប៊ូតុងចុចក្តោបទៅជា auto ហើយវាមានជា memory seat ដែរតែវាមានពីររបៀបដូច330អញ្ចឹងហើយកន្លែងនេះគឺជាប៊ូតុង start stop ម៉ាស៊ីនហើយសម្រាប់តាប់លោនេះ
nhôm trong bị chẹt tha vi miên chỉ screen nơi trong cả đàn mũi đại bài hai bị information nơi làn để dương ai bị chia nơi lơ chỉ cột bán đó nè trong đăng tháp sang nơi khnông rê sờ nơi soi bầm mán dương phở sang ở bầm mán lit hơi hay soi sang bầm mán lit nâng ai ba bo chẳng ai bầm mán cái lỗ đầy tiết cứ vi miên bài hai nơi lơ information nâng tầng nơi lơ screen cả đàn nâng hai ở vậy để căn tay bị sensing nâng tiết đó cứ vi miên sensor control speed cong tiền pram mền đằng buồn ấy cứ pram mũi tiết cứ cong sờ cua vi đăng tháp speed cong nơi khnông cong tiền pram nâng mũi na tăng mũi na thu bầm mán ấy bầm mán cứ dương đăng tầng nơi lơ information nơi trong cái đàn đi anh đang cứ chia chỉ nói mỗi đá nhô giả rõm bó nhóm cái đôi chỉ nhô giả rõm bó nè đây có phương sản lãnh camera đi ở căn đây sản lãnh camera đi thêm tiệt hay bụt tông thật lãng thật lẽ bộ lim chỉ cố đi vì tu tư đơn lan tu tư đá chân nhung ọt xôm ở lùng ớt trơn vì vía screen cái đàn đi vì bồng bảy in bồng bảy in mơ tới vì hiện thông cua xóm đó nè vì mình tui tế nhưng ai bị chia ban là môm cua xóm đại dương bồng ra ơn sạc đây tất cao dương bàn hay chụp buộc mai vì cái lưu bà rùa lõ bản tên cứ chia vào phép 3JBL anh ấy cứ chia cho nó đại nhôm trong và hai nhé này hai viên viên chỉ cap order đã tắt sọt mà cú cái lại ní cứ chia address call đấy để chỉ store đấy nó không nâng là mồm để dương ai đã vật thụ miền làm lại bỏ dương ba nó không nâng ban mà sờ lành từ khách ba tư miền phim comfortable maintain tua giang à vậy để nhôm trong và hang căn tay phải chức năng thì tiết sẽ mẹp được luôn camera này càng không nấy cứ càng khỏi ở phía vì mình chia vào phía cái chọn mơ khỏi là việc ô tô nó phê để dưỡng sản lệch môi tới với ai cắt và lưu pha ban để trang bị càng khỏi ở dưỡng mơ ban xuống hay là phê dưỡng cho bật vẫn cứ vì mơ là việc tham phát tay cái chọn mơ thôi mà đá đôi lan tu tự đầy anh nắng chỉ cho nó để nhôm trong và hang hay giấy bịa giảm mạnh đầm bay ở bóng ôn từng ngõ khnhi rủ sẽ đạp chỗ từ đó từ bộ hàng lơ vì mình chia vào phía từ bộ cái chọn để dưỡng ai bật bật bán những ai bao và hai cho châu các bạn bao cái thùng các bạn đây là những cái chi chỉ nói chạy tiền mỗi ta lấy nhầm xong bất bình đời xa tay mình thử và han chỉ nói nâng chở anh pt của bom pha ôn chỉ tu tới còn đăng này hay cô bị chạy phong đai tha phong cho sản vật phía bom viên mình là hô ta đo bầm buồn khổ việc đo nơi sản vật phía khu đó dưới không ca bao bò hay sản mẹ phong sản vật phía miền đôi chi phong phẳng abs traction control cái đôi chi phong control từ stabilizer vsc chỉ đàm hai bộ phận và trai chia sản phẩm phía bao vi miên chuẩn sản bộ bài tiết cho nhung xong dễ dàng khai dàng khăn dàng khăn nơi chuẩn đoạt bộ phận nắng ok lấy đo pe dương thử từ nay càng khỏi mới đo là bay mơ pì ca đi sáng nay càng khỏi đang ở khnền á wow ô chồ mà đó càng khỏi mới tới miên phía tiện tiền miền tèn ca đi sáng mới tới hình classic bên tay cặp sport vì hiện lời ai chỉ mối màu inox cũng tích chứ nè anh chỉ nói tẹt tiền mối hay nhung play bị che tha cái chợ tặng buôn bao vía chỉ bị phết ô tô mà tay ai từ lần từ lẹ bán đòi dương cho tặng mối vậy hay xem mẹ hang cái đá này khi chỉ nói căn tay bị xe là nhung trong bài hai này đã ok nè ta lấy nhung xong ba pleasure mối sân đập bay bài hai này đã ok nè tháp pleasure với chỉ pleasure một pool led này việc đo phê pleasure cho bà về thứ ngay còn mơ tới hiện kho vì làm xem xe này về thứ ngay đo phê pleasure cho bà hoàn toàn hay cái lại am đây còn đây ní à vậy để can đã chán nữa cứ những ai bị chia temperature xây toàn là phim sân được chia cái đôi chia bị chia rồi đấy cái ấy bị chia phải đâu pop bị chia phải đâu volume từ lại volume ấy chị đam cứ những ai bị chia bàn hay chỉ nói đại can tay và xây chức năng từ tiết nữa cứ nhôm ai bị chia bật sunset nó khang khỏi nè đòi phở phải nó thắt nè từ bên nhôm cho môi tiết bị bạc ok hay cô bị chia phong đại tha hôm nay khang khỏi với đôi chỉ VIP chứ nguyên miền nơi sunset to luôn bao giờ mũi này những ai bật vì có bạc bán đầm bay bằng thay bằng ấy mới được VIP chẳng ok bằng phone rồi mà đó kia của mọi khán pay you trong đăng thà lan đi bạc tơ miền phim không phò để bỏ bộ phần nan chỉ tơ vi sủa bộ phần na do lan đi tại bạc lừa lấy hơi đăng bị bỏ vì sao này cả bạc bỏ cho mỗi nhóm đó kia to lấy dừng coi nó không được dún cam mà đi chỉ cho nam people năm buồn vậy là nhóm cha và đám chụp pua được dún đi cứ sầm lấy mau bị khang khéo ở sơ miền đồng khan tế hai phim tình nữ bao vía cứ việc đó phim nghi sủa đôi dương mộng chỉ biết xét miền bản lãnh sport là cái chợ song khang nơi đây miền này vài chén cứ vừa lột chị ao sự nhà đòi dương hay miền này sensor một khối nè chỉ chỉ nuôi mối đó nẹp hợp hết cái đôi chị nẹp bạc bò cục rụ hai ca đại dương chỉ cứ cái ao vía comfortable nên tên miền giờ phim bay tại sao bay là biệt tốn hàng cô yêu ở cái đây ở hội non tế hay ở vậy để chỉ nói để nhung trong sự gót ngôn mùi tiệt nâng cư chỉ cô bảo viết thu là mình tên hơi giờ than là phép lời khẳng mốc mình chỉ lời của bác hay còn mình chỉ lời xuống đấy bên tay dương bác bó ban đôi được luôn đời xa tại bom biết chỉ bị phép bom để tồn là ok bóng phổ ôn rầy mật ọc nha nhung miền phân nâng thời bà hàng đã bóng phổ ôn rầy mật ọc nha sẵn không đã bóng phổ ôn rầy mật ọc nha cho chất nó video mùi nhì bị bóng phổ ôn rầy mật ọc nha bàn tam đan tè sản án ca phước bọt bằng hai mùi nít nhung chưa chết tha bóng phổ ôn rầy mật ọc nha và con chìa miên chậm nạp vào đóng của đôi chi lút cái ra cam mà đi xôn ông bốn đi phải đào bóng phổ ôn ọc nha là ní vì
còn ta phải chạy tham viên miền phía từng nớp cả design miền phía toàn sản máy hay cả phở phía cứ dòng chạy bây giờ phở phía không có đóng nè về ai bị đắp từ pin đắp lịch smart phở phía nó lớp lên liệt thì có play khác khi dương chân này tung hai chi phẩm bảy lịch anh đang chỉ cần dòng chạy mỗi smart dương đại chỉ nè phở phía ok bóng phun rain mật ở khnì chỉ trong chóp trong bàn cửa sổ thay làm nó cốn từ đó bóng phun rain mật ở khnì có đôi chị bóng một chiếc lan to sponsor lan mùi đi ao nhóm thưa bật bằng hai cái ngày đi đại hay có chi liệt các chun po tàng bóng phun rain mật cái đôi chị bóng một chiếc lan ao chụp tay sẽ đây sau chấm đoán sau có phiêu lo từ tiền miền bàn miền dịch em cô không có sả trong bát kem vậy sôm ao cồn sôm cô rộp đi ô mùi tiệt cũng phải chốt like page về kem vậy mùi phong trong bát kem vậy ao cồn chuẩn bị lia bye bye chúc khi nên video khỏi tiền.